Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh. Sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Ketua Takmir Masjid Al-Amin, beserta sadhâjâ pengurus èpon, sè malem samangkèn memprakarsai acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè malar moghâ sadhâjâna terrosa èparèngè kasèhadhân, panjang umur. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur sè ampon aparèngè ijin kaangghuy èpabâdâ acara malem samangkèn. Sè molja sadhâjâ ca-kanca dhâri rombongan Majelis Sholawat Latansa, dhâri Saroka. Berarti ka'dinto produk dalam negeri. Sè molja sadhâjâ masyarakat sè akompol è pasemowan molja mangkèn, sampè' wa-ngalowa leddhu' ka lao'. Samoghâ sehat sadhâjâ. Lanjhâng omor. Tekka hajhât. Sè andi' sossa èberri' bhunga. Topoton dhâddhi orèng molja. Ngaollè syafa'at Ghustè Kanjeng Rasul, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Atas segala limpahan nikmat, rahmat, sehingga malam mangkèn kaulâ ajunan ngawwalin mabâdâ molodhân. Bulân Sofar amolod. Malam ponèka ka'dintowan abit ampon sè amolod. Bâdâ haolan molod. Èngghi kan? Ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan ghi' pagghun èparèngè kenceng. Mabâdâ acara maulid, malar moghâ ngaollèya barokana. Karna ngaollè barokana, sèngghâ kaulâ bân ajunan para rabu èpasalamet dhunnya, èpasalamet neng akhèratta. Èpabhunga è dhunnya, èpabhunga neng akhèratta. Amin ya rabbal alamin. Kelahiran Nabi Muhammad ditunggu. Kelahiran Nabi Muhammad didamba-damba. Karena kelahiran Nabi Muhammad merupakan awal keselamatan bagi umat. Jadi, ketika ada pengumuman akan ada lahir Nabi Muhammad, ka'dinto para rabu èkaandi' ommat èpon, terutama kaulâ ajunan, ka'dinto adalah merupakan anugerah yang luar biasa. Karena lahirnya Nabi Muhammad berarti bâdâ secercah harapan keselamatan kaulâ bân ajunan. Lahirra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Berarti kaulâ bân ajunan bhâkal èpadhâddhiyâ orèng sè èpasemma' ka sowarghâèpon Allah. Karena Nabi Muhammad ka'dinto visi misinya satu. Apa? Sadhâjâ ommaddhâ èsambiyâ kabbhi ka sowarghâ. Jadi visi misinya begitu. Èsambiyâ kabbhi ka sowarghâ. Karena terus terang, Bapak Ibu, orèng nèka sè èkoca' sukses, bilâ la jhâu dâri naraka maso' sowarghâ. Itu sukses. Mon ghun nya' pèssèna, ya ghun la soghi, ro. Andi' jabatan, èngghi ghun la tèngghi, ghuru. Tapè sè èkoca' sukses ghu'-lagghu', bilâ la salamet dâri naraka, maso' ka sowarghâ. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Nah, "Faman zuhziha 'anin nar," sapa orèng sè èpajhâu dâri naraka, "wa udkhilal jannata," bân èpamaso' ka sowarghâ, "faqad faz." Bâ jârèya orèng sè hebat, jârèya orèng sè ontong. Bilâ sè ètemmowa? Ghu'-lagghu'. Ma' maso'a ka sowarghâ mangkèn è dimma nemmo? Nyarè sampèyan sasarong ghi' ta' nemmo, ta? Mon ghun rassa bâdâ è sowarghâ, nemmo. Bilâ? Mangkèn. Dhâddhi mon ghun arassa bâdâ è sowarghâ, nemmo. Bilâ? Mangkèn. Mangkèn, mangkèn ka'dinto raudhah min riyadil jannah. Kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Mangkana èkoca', "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Sampèyan bilâ la nemmonè kebbhunna sowarghâ, farta'u, amba sampèyan, amaèn sampèyan, owan sampèyan. Napa? Mangkèn ka'dinto riyadul jannah ka'dinto. Apa riyadul jannah? Apa kebbhunan sowarghâ? Èngghi majlis èlmo, majlis dzikir enga' malem mangkèn. Maghâr kencengnga terros. Maghâr bhunga terros. Nah, dhâggi' dâri ollèna ka'dinto, ollè setroman dâri ka'dinto, ngecas terros sampè' 100%. San bilâ 100%, kènè' ngangghuy terros. Kènè' ngangghuy. San ampon kènè' ngangghuy para rabu, lakonè nèka jhejjher. Jhejjher è kamma? Jhejjher di rel. Rel apa? Rel syariat Islam. Sè rèpot nèka tako' pas kalowar dâri garis. Ya ta' jhâlân. Padâ bânnè kanto aspalan, pas bâdâ salèpan, otabâ bâdâ kendaraan pas macet. Sampè' guling umpama. Ta' jhâlân. Rel kereta api pas kalowar dâri anu, makè bherri'na aspalan, ta' kèra endâ'. Pagghun usaha bâdâ è attas rel. Jhâ' ghuru konsisten, ghuru. Enga' embiyan mangkèn panèka para rabu, mon pas kalowar dâri rel syariat. Kaulâ bân embiyan nèka makè la berlimpah materi, atè nèka ta' kèra tennang. Bilâ kalowar dâri rel syariat. Karena apa yang dimaksud dengan maksiat itu? Maksiat itu adalah sesuatu yang menggelisahkan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' dhusa, napa dhusa ka'dinto, Kè? Dhusa ka'dinto sesuatu yang menggelisahkan. Gelisah napa? Tako' ètemmo orèng. Tako' ètemmo orèng. Kan bânnya' rata-rata orèng alako dhusa tek-ngètek. Tako' ètemmo orèng. Padahal ghu'-lagghu' mon bu'-tobu' pagghun ètemmo kèya. Bhender? Kan ghulâ segghut mon apidato ka sampèyan, ghuru mon la ètemmo berarti tobuk la. Ampon la, rè-torè. Bilâ la ètemmo berarti la segghut, ro. Bâdâ bârâ' orèng ngoca', "Enten kaulâ ghi' bhuru ngalakonè." Pret. Lècèk rowa. Aro la tobuk, la abit rowa. Orèng nèka mon ghun alako sakalèyan, du kalè, tello kalè, ghuru. Tello kalè, kan? Ghuru ghi' totop. Ghi' kènè' sèrè bân Allah. Pola mè' abâli. Ta' abâli, bukka', Pak. Das. Bukka'. Peddhâng, Pak. Allah, mangkana malem mangkèn, ghulâ bân panjhennengngan, nèka ghâjâ' manossa. Wuh, sampè' ka kassa. Nèka biyasana neng è compo' ngabâs YouTube, mangkèn ngabâs ghâmbhâr. Padâ ta' peddhâng kèya ternyata. Dipisahkan oleh jalan. Dipisahkan oleh tembok. Iyâ, jur-pojur rèya, rè, ghellâ' ngara sè berangkat, rè. Maghrib. Apa ma' maghrib la bâdâ è dinna'? Apa TH apa? Terro neng è adâ'. Èngghi, terro neng è adâ'. Ternyata, èngghi terro ngenang alè. Ternyata ghi, sia. Mon orèng rè la kadhung kenceng, yo, rebbhu'ân, yo. Kèng sènga' makè lè, mon orèng la ta' kenceng, makè èyaterraghi, ya, ta' kèra endâ' jâ. Èngghi? Kadhung kenceng, wo, jhâ' maghrib. Masya Allah, bâdâ sè maksa nèng è adâ', kèng pagghun bâjung. Bâkto maksa è adâ', adâ', alonca' kalowar, ya, tenang, apolong bân ghentèng embiyan. Ya, sè saè lakè'an panèka, alhamdulillah, nèng masjid tettep bâdâ nèng è adâ', alhamdulillahirabbil alamin. Ta' osa nya'-bânnya' mon lakè'an kor la bâdâ. Ghâgghâ. Osa nya'-bânnya'. Mon binè'an, ma' bânnya' èngghi, kè, mon pangajiân ma' bânnya'an binè'an. Ya, jhâ' nèka masyarakat bânnya'an binè'an. Ma' èpangghi, kè. Bâdâ pasaran, pasarra rèng lakè', pagghun bâdâ rèng binè'. Kamma, pasarra sapè? Ya, binè'an ajhuwâl tampar, ajhuwâl jhâbuna sapè, ajhuwâl apa? Ro'-noro', kè. Bhender. Dhâri bânnya'an bâbinè', ro. Dhâddhi makè pasarra sapè, bânnya' binèna. Apa polè jhât pasar biyasa. Wuh, kennengnga. Wis, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, berarti kelahiran Nabi Muhammad ditunggu di Damba, malam ini diperingati sareng orèng masyarakat ka'dinto, terutama diprakarsai oleh Masjid Al-Amin. Semoga bangga ini, semoga cinta ini, semoga senang ini bukan hanya senang di bibir, tapi memang meresap dalam hati dan diejawantahkan, diamalkan dalam pekerjaan berupa kebaikan-kebaikan setiap hari. Amin. Selanjutnya, ketika kaulâ bân panjhennengngan ampon bhunga lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, kira-kira apa yang harus kita lakukan? Pertama, mengimani atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah ada yang tidak beriman, Kiai? Ada. Sekedar hanya tahu bahwa Nabi itu adalah nabinya, tapi tidak mengimani, ta' dâlem ongghu lem atèna. Bagaimana cara mengimani Nabi Muhammad? Nabi Muhammad menyatakan, seseorang itu imannya tidak sempurna sampai aku lebih dicintai. Nah, sampai aku lebih dicintai dari orang tuanya, anaknya, dan manusia seluruhnya. "Hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain," kata Nabi. Sampè' engko' rèya lebbi èkalebburin, lebbi èkacintain. Dhâri sèra? Dhâri rèng towana, dhâri pottrana, bân dhâri manossa sadhâjâna, hanya lebih cinta kepada Nabi Muhammad. Bâ' sanèka ongghu, la nèka sè ta' tao kaulâ. Enga' mangkèn nèka sampèyan ompama bâdâ apa, ro? Ada dua yang perlu. Contoh, ghellâ' sampèyan bâdâ sè sanèka. Bâdâ orèng aberri'na ènjhâman pèssè ka sampèyan. Pola, ro. Bâ iyâ ngènjhâman pèssè. Malarat sè aberri'na, mon ènjhâman bâdâ. Adâ' kèng ta' budhu. Dhâddhi sanèka, "Mbak, bâ'na bi' engko' èberri'na ngènjhâman pèssè. Kan bâ'na makabina ana'. Bâ'na bârâmpa, bhuto bârâmpa?" "Pangabâlâ, engko' bhuto 50, Dik." "Iyâ, makè 25 juta bâdâ. Kèng dântè' yâ, Dik, iyâ, dântè'," kowa. "Ah, iyâ, Mbak, dântè'." "Bilâ?" "Marèna kol-kol 8.30." "Apa? Engko' ka pangajiyân. Satèya Kè Musleh." Ah, dâmma rèya. Adântè'a pèssè, apa entar ka pangajiyân? Iyâ, jhâ' ta' kèra. Yâ. Dhu, dimma. Pèssè. Ghulâ satujuwân sampèyan dântè' pèssè. Tako' burung sè paènjhâm. Mon ghun pangajiyân Kè Musleh kennèng bâdâ lagghu' du malem, lo. Èngghi, bhender? Ah, tarèng ongghuwân. Yâ. Mon can sè ghi' buru sè mabungkol ka pangajhi'na kowa, sanè pancèng-pancèng, ternyata pagghun ka pèssèna rowa. Ah, Begitulah saudara-saudara. Betul? Mangkana makè ghulâ dhibi', boh, padâ ta' ètemmo kèya. Mon la parappa'na pèt-kapèpèt. Bhender? Mon parappa'na pèt-kapèpèt, padâ bân orèng umrowan. Molèyan korang tello arè. Pas berangkat entar ka masjid, pas tatemmo bân kancana. Dâ' emma' bân ka masjid. Apa, arapa? Atawaf, bâ. Kan biya mon rèng Madhurâ bânnè tawaf, tawaf. Atawaf, bâ. Mayu matawaf malolo ta' tobuk dâ' iyâ. Molèyan la korang tello arè. Mayu abâlânjhâ. Mayu entar ka Ja'fariyah abâlânjhâ. Abâ, bâ'na ghi' ta' lè-ollè. Iyâ, engko' ka kompoy ghi' ta' mellè tor-motoran. Ghi' ta' mellè ta'-onta'an. È dimma? Bâ mayu èyaterraghi, yâ. Burung ta' burung satowaf, bâ. Pangoca', "Dina atowaf dhâggi' bhâi, wah." Bhender, kan? Ya, begitulah. Dhâggi' tao salèng-ngalèng jhât ongghuwân. Itu tanda keimanan kita sebenarnya. Tapè mènabi bâdâ orèng sè imanna luar biasa. Ghulâ nyonto'aghi, yâ, ghulâ ta' nyonto'aghi rèng kanto, ghulâ ta' nyonto'aghi Musleh. Jhâu, jhâu. Jhân neng Probolinggo, jhâ' nya-tanyaan. Jhâu. Jhâu, jhâu. Musleh ta' sabârâmpana, Musleh tidak sedebunya, Musleh tidak setitiknya. Sampèyan juga sapanèka. Siapa itu? Nabiyuna, Sayyiduna Muhammad sè cinta ke beliau itu siapa? Para sahabat. Coba. Para sahabat sampè' pèssèna ka'dinto akadhi Sayyidina Abu Bakar èsombhângaghi kabbhi. Sampè' dâlla ta' èman ka pèssèna. Mon bâ'-abâ'ân kan segi buru ta' mangkat. Ma' dhâddhi èsombhângaghi. Ta' berangkat. Mon ghânèka èsombhângaghi sadhâjâ. Adina ponapa ajunan? Ma' pas èsombhângaghi sadhâjâ. Adina Allah bân Rasul cokop ampon tèngghâl ghulâ makè ta' andi' pèssè. Wuh! Itu adalah sesuatu yang luar biasa. Tèngghâl jhâ' nèro, ampon. Laèn potongan. Laèn bâddhâ, bhender? Laèn bâddhâ, ngala' sè standar-standar bhâi, ro. Mon parappa'na neng masjid bâdâ kotak amal ajhâlân, sret, sret. Èra. Dhu, koton, dhu. Ngala' pèssè pas telopot teppa' ka atosan. Maso' sanèka, la kadhung maso'. Sanè tèngghu nèng kabhâ pas ternyata, "Dhu, ya Allah, ma' teppa' ka 100.000, yâ." Pokor kapèkkèran, kapèkkèran. Dhâddhi makè bâdâ kèyaè maca khotbah la ta' sambung sakalè. Ana pèssè telopot satos maso' ghâto. Pangara nyabâ'â 5.000. Ma' pas tamaso' satos, sossa. Kapèkkèran, mangkana jhâ' sambi pèssè, jhâ' sambi kabbhi pèssè, tako' telopot. Dhâddhi ka'dinto mara rabu, mènabi orèng betul-betul iman, arèya bi' engko' èsombhângaghi ka masjid, arèya bi' engko' demi kemakmuran masjid, arèya mungkin masjid buto, sabâ', demi agama. Itu luar biasa. Lah, keimanan kita kepada Nabi Muhammad, ukurannya seperti itu. Lebbi èman ka emma, ka ana'na apa ka Nabi Muhammad? Lebbi èman ka emma, ka keluargana apa ka Nabi Muhammad? Lebbi èman ka emma, ka rèng towana apa ka Nabi Muhammad? Lah, nèka ta' osa jâwâb. Buktikan kalabân kalakowan. Karna mon èjâwâb, nya'-kabânnya'an lip service, ghun urusan bibir malolo. Can rèng Jhâbâ, abang-abang lambè. Ra-mèra bibir, ghun nèng bibir tok. Nèng bibir tok, sala bâdâ kasus è lapangan, ta' bisa. Pagghun mèlè sè laènna. Bhender? Sip. Sakalangkong. Lebur kok mon kèrèng jujur. Makè la sala jujur, lebur. Pola makè okomma ghu'-lagghu' ollè modâ'ân. Ollè dhâmmang, arapa jhâ' jujur. Ollè sè palèng bâji' sala la sala, paghi' anu, ro, ghus bhâghus, ro. Pas ko' ta' ngako, lèng-ngalèng, ro. Ta' lebur, yâ. Padâ bân nèng, yâ, nèng pengadilan, "Anda kenal?" "Ndak." Padahal kancana jiyâ. "Anda ingat?" "Ndak." Ghu'-lagghu' otak karo pas rosak, jhâ' rèng la ta' ingat sakalè. Èngghi? Wes, kira-kira apa lagi? Di samping keimanan kaulâ bân sampèyan kepada Nabi Muhammad, kalau kita memang betul-betul bahwa kita bangga kepada Nabi Muhammad, Kita harus punya keinginan ingin melihat Nabi Muhammad. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu andi' pangaterro, terro ngolatna Nabi Muhammad. È dhunnya, kong-langkong neng akhèrat. Amin. È mèmpè, napa polè pas paddhâng. Amin. Nèka mara rabu, pas sampè' atèna, ko' ta' neng porop di apa, ko' bisa ngoladhin. Nèka bhuru. Dhu' remma ta' kèya, terro paddhâng, la iyâ jârèya padâ ta' tao kèya. Jhâ' nèng padâ usaha kèya, sè apidato padâ usaha, sè bâbâ padâ usaha. Mon parlo pas ghi' bhuru ngèdhing nga' malem mangkèn panèka ghi' ta' usaha sakalè molaè ri-bâri'na. Can bângara terro amèmpèya. Ternyata pas terpapa, pas can ghulâ ghâruwa tompa' ap-sa'ap. Bângara terro amèmpèya, ternyata padâ pas amèmpè rèng sabhârâng. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan usaha terus, usaha terus. Karena ini yang didamba. Torè, noro'è ghulâ. Noro'è ghulâ. Sampè' bâdâ mal-amalan nga' nèka. Allahumma sholli ala ruhi Sayyidina Muhammadin fil arwah wa sholli ala jasadi Sayyidina Muhammadin fil ajsadi wa sholli ala qabri Sayyidina Muhammadin fil kuburi. Allahumma balligh ruha Sayyidina Muhammadin minni tahiyyatan wa salama. Bâdâ sholawat ènga' ghânèka. Nèka cèpon èkabâris, èkabâris bisa paddhâng. Torè, rèngaghin. Allahumma ya Allah, neng, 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 ta' osa noro'. Bân biyasana ghânggu'ân, bân. Allahumma ya Allah, sholli ala ruhi Sayyidina Muhammadin fil arwah. Tambâi rahmat ajunan atas ruh Nabi Muhammad di dalam arwah, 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 arwah. Wa sholli ala jasadi Sayyidina Muhammadin fil ajsad. Tambâ'aghi rahmat ajunan atas jasad Nabi Muhammad di antara jasad, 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 jasad. Wa sholli ala qabri Sayyidina Muhammadin fil kubur. Ta' langkong, ya Allah, nyo'ona tambâ'aghin rahmat ajunan atas astana Kanjeng Nabi di antara asta, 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 asta. Allahumma ya Allah, balligh, padâpa'aghin, ruha Sayyidina Muhammadin, dâ' errohna Nabi Muhammad, minni, dâri bâdân kaulâ, tahiyatan wa salama, salam ta'zim, salam tahiyah, salam penghormatan bân salam ka beliau. Padâpa'aghin, padâpa'aghin. Sè ca'èpon istilah nyanyian kantowan kono, salam kerrong. Dhu angin sè dâ' iyâ, ro. Padâpa'aghin. Salam kerrong, sè sanèka. Ghâruwa, minni tahiyatan wa salama. Ngabâlâ ka angin, abhânta bân angin, soro kabâlâ'aghi salam kerrong. Anapa? Mon ngangghuy angin, dâpa'. Empèyan nèka mangkèn makè neng Gua Jakarta, dâpa', ècapo' angin. HP ghâni kan dâri angin, dâri signal. Betul? Dâri signal. Mangkana mon ècapo' angin, dâpa'. Pas mangkana ghâni kan, mon orèng-orèng kerrong, pas ngoca', "Dhu angin padâpa'aghin." Dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kèrèmmaghi salam ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka ghi' bhuru, ghulâ bân sampèyan ampon ngèrèm salam ka Kanjeng Nabi. Ghuru dâpa', èjâwâb salamma. Sèra onèng, pas malem mangkèn sè manossa èbuwân kadhâ' panèka, pas bâdâ sè mustajab sèttong, mustajab kabbhi. Amin ya rabbal. Ayo, ulangi polè. Sakalèyan aghi'. Pola mustajab. Sambi dur-makendur ora, ro. Soko sè la molaè nyeng-ngerenyeng. Dâteng temmo karo. Molaè dâri ghighi' sampè' to'ot. To'ot dâlâ apèsowan. Èngghi, mon to'ot la towa omor 50 ka attas panèka makè abhâjâng laporan malolo. Kortak, ya. Kerapak, ya. Sampè' dâlâ obat rèng sabârâng sè ènom. Wes, oli la ta' patè bâdâ, kok. Ampon yetap malolo. Wes, Allahumma sholli ala ruhi Sayyidina Muhammadin fil arwah wa sholli ala jasadi Sayyidina Muhammadin fil ajsad wa sholli ala qabri Sayyidina Muhammadin fil kubur. Allahumma balligh ruha Sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salama. Bâdâ kètab nyamana Al-Qaulul Badi'. Apa nyamana? Al-Qaulul Badi', karya Imam As-Sakhawi. Bâdâ orèng mator ka Kanjeng Nabi, "Nabi, abdhina andi' eppa' buta. Abdhina andi' eppa' buta. Terro ajhâbisa ka ajunan, terro ngolatna ajunan." Dhâbuna Nabi, "Iyâ, iyâ, jhâ' rèng buta ta' bisa ngabâs engko', yâ." "Èngghi, kadhi ponapa?" "Yâ, bâcaè. Soro bânnya' maca sallallahu ala Muhammad pèttong malem. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad pèttong malem." Akhèrra ta' rèng amèmpè Kanjeng Nabi. Sè buta, ro. Padahal ta' tao ngataowè Kanjeng Nabi. Berarti empèyan bân ghulâ, berarti persis padâ bân rèng buta. Ta' toman tapangghi bân Kanjeng Nabi, mon lebur maca sholawat, bisa tapangghi nèng è mèmpè. Amin. Apa dhâ ngoca'? "Anapa, Kè? Ma' pas kodhu amèmpè, ma' ta' tapangghi langsung." Bâddhâ ta' kowat. Bâddhâ ta' kowat. Mon pas ngataowè rèng cè' ghântengnga ta' rèng langsung samaput. Hah? Jhâ' empèyan tatemmo bân artis bhâi kojhu wat-watan. Ah, padahal artis ta' ngataowè. Èngghi. Nèka pas ternyata orèngnga kadhi beliau ka'dinto tèra'na luar biasa. Lebbi ghântengan sareng Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam. Pas kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan pas tapangghi langsung. Takerjhât empèyan. Mangkana pas bâdâ dhâbu, bâdâ orèng mon pas ngataowè malaèkat langsung buta, kowa. Buta, mangkana empèyan dinah jhâ' mènta ngataowè, la neng-neng. Pas ngoca', "Abdhina terro taowa malaèkat enga' ponapa." Buta empèyan. Buta. Mon aropa manossa, iyâ pola bhunten. Malaèkatta maropaè manossa, pola bhunten. Mon dalam bentuk yang asli, ta' bisa. Mangkana nèka, alhamdulillah, nè ta' dhâng-paddhâng kenapa, Musleh ta' dhâng-paddhâng kenapa. Alhamdulillah, ta' jhât-takerjhât. Mon pas dhâng-paddhâng kenapa, pas entar ka pèngghir kobhurân, pas paddhâng ka orèng sè bhâjhândhâr è kobhurân, dâ' remmem, yâ. Ma' dhâddhi paddhâng kasèksa, ngèdhing ka jâwâbhânna salamma orèng matè, empèyan buru. "Assalamualaikum, ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Bârâs, na'. Dinah maghi ibu, na, dinah maghi ta' ngèdhing. Bârâs, na'. Bapa'na bârâs, yâ, iku buru jhâ' ala-mola. Èngghi. Mangkana kan bâdâ dhâbu, "Pong-pong ghi' ta' matè soro palambâ', karna mon la matè kasta." Kasta napa? Kasta lambâ' ta' lambâ'. Kèng mon la matè, bâ' malambâ' ka sapa? Sapa sè narèma'a? Apa bâdâ rèng matè asadhâka'a? Nèka kè, kok buru makè kèyaèna. Anèka sè ghântheng sè raddhin, saporana, bulân ghi' ta' matè. Musleh nèka bulân ghi' ta' matè, coba matè. Pas long-kalong enga' rèya. Ayo, pas kalongè. Pas kalambhi'in kalongè, pas ban-sorbanè, pas patoju'i dinna'. Haram makè sè maca sholawat ta' ètemmo. Mon ta' karè lampet, yâ. Ta' pocong. Pocong. Bânnè Kè Musleh, pas Kè Pocong. Bânnè Kè Musleh, pas Kèyaè Pocong. Èngghi. Pocor ghi' cekka' nyabâna. Aduh. Sokkorèn, sokkorèn. Kalangkong, ya Allah, nyabâ ghi' ta' ècabut, kowa. Mangkana mon jâgâ tèdung, jhâ' pas nyarè ring-ghuring. Mon jâgâ tèdung, jhâ' pas langsung nyarè kopi. Sakalangkong, ghâllu sakalangkong, ya Allah, abdhina èpaodi' polè. Dinah makè ta' maca bhâsa Arab, ghuy bhâsa Madhurâ padâ. Ta' osa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Mon kella kabhuru sè ngakana ring-ghuring arowa. Langsung, "Kalangkong, ya Allah, abdhina èpaodi' polè." Ta' la marè. Nyaman, cocok mon ka rèng Madhurâ sè po-seppo. Bhender? "Kalangkong, ya Allah, ampon èpaodi' polè." Sanèka ghi? La enga' nèka nè, empèyan sè cè' katondhuna. Ampon la dung-tèdung. Marèna jâgâ, san bilâ marè ampon ngolok ghulâ ngolok salam, empèyan jâgâ. Kalangkong, kalangkong, ya Allah. Abdhina odi' polè. Jhâ' anu èdina ghulâ. Tako' èbhendhem è adâ'na masjid abdhina. Ampon ya, torè, dung-tèdung, pon. Ya, ra, bah, mon jhât la katondhu. Toro'aghi. Èngghi. Jhâ' empèyan lesso kèng èjâ-kajâ. Ampon, torè. Pon, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Du'a palèng nyaman jârèya. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Ampon, ya, torè. Ya, torè. Ghulâ ghi' abhânta'a, empèyan leddhâ ngèddhâ. Ghulâ jhât po-ampo dhâddhi korban, makè nèng è roma dhâddhi korban. Empèyan ta' ngèddhâ tèdung, mokka' YouTube. Ghulâ èpapidato, empèyan ngèddhâ. Ghulâ èpabhânta kadhibi'. Alhamdulillah, dhâddhi pil tidur. Yo, tapè ghi, mon bâdâ orèng ghâruwa toju' ngèddhâ. Dung-tèdungan ngèddhâ. Ya, jhâ' kabhânta rowa la ta' bhung-sambhung ngèddhâ polè. Itu nikmat luar biasa itu, loh. Sènga' bânnya' orèng sè terro tèdungnga adhâ'âr pil tidur. Itu pun kadhâng ghi' osa konsultasi ke dokter spesialis. Betul? Dhâng-kadhâng mon sampè' cemas, cemas orèngnga, sampè' osa entar ka psikiater, lho. Dhâddhi, empèyan nèka andi' kanca sè mon anu la temmo, kowa. La temmo, sadhâjâ. Ghuru dinah jhâ' ghâ-jâghâi. Itu nikmat luar biasa. Dhâggi'ân bilâ molè, ghutè', Pa'. Sè molèya. Empèyan jhâ' langsung molè, angka' tanangnga. Sakalangkong, ya Allah. Abdhina èpaodi' polè sareng ajunanna. Dhâggi' ongghâ, ka pickup, molè, lakèna kan ta' noro', ro. Rabu, Kè Musleh. Iyâ. Apa sè èterrangngaghi? Lah, jârèya ko' ta' ngartè, jâ. Apa? Bâ'na ta' entar? Entar. Nèng è dimma? Ndak ada kok. Ma' ta' ngartè? Wah, sè lakè' wah ngoca', "Oh, penyakit harian. Berarti bâ'na ngèddhâ, ya?" Ta' jârèng jârèya, cè' payana kok. Empèyan sè ngèddhâ, empèyan sè ta' ngèddhâ, empèyan sè niyat ngajhi, empèyan sè ta' niyat ngajhi, tapè hadir è tempat ka'dinto, sèttong salamet, salamet kabbhi. Humul julasa la yusyqa bihim jalisuhum. Itu adalah tempat di mana yang duduk di situ tidak ada yang celaka, semua selamat. Nèka ollèna jamaah. Mangkana barokah nèka abhâreng jamaah. Dhâddhi along-polong kabhâghusân, sèttong mèlo rahmat. Mèlo kabbhi. Alhamdulillah. Nèka sennengnga. Mangkana marèna nèka bilâ palèman sampèyan bânnè nyambi jimat, tapè bhâdhânna dhâddhi jimat. Bhâdhân dhâddhi jimat. Loh, ma' bisa, Yai? Ghellâ' èmaca'aghi Fatihah, ghellâ' bâdâ pembacaan ini, bâdâ pembacaan sholawat. Niatnya sampai di sini, ghulâ bân sampèyan terro entar ka Maulid Nabi. Apa katanya? Ta' langkong. "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sapa orèng sè amaksod ka sèttong kennengngan, ajâriyâ sè èbâca'aghi Maulid Nabi, ajâriyâ èstona ta' entar ka kennengngan jâriyâ, tapè jâriyâ èstona entar ka kennengngan sowarghâ, karna jâriyâ adalah dhâddhi majlis-majlis sowarghâ. Amin. Allah. Allah. Heeh. Pangoca', è kamma bâdâ sowarghâ bâdâ ghentèngnga ghâdhâ, Kè. È kamma bâdâ sowarghâ bâdâ dhâk-ondhâk enga' nèka, Kè. Saporana, Nèng. Nèka ghun mowat, ghun paddhâng enga' nèka. Tapi nilainya luar biasa. Empèyan mon pas èpapaddhâng nèka, empèyan samaput, empèyan. È dâlem sèttong hadis, sahih hadisnya, setiap empat ini, empat jari-jari ini, ada malaikat yang sujud. Ma' pojhur ta' èpapaddhâng. Mon pas èpapaddhâng, dâremma sampèyan sè entar jhâlânan. Betul? Ah, berarti kennèng lèmpèt. Ya enjâ'. Nah, bâdâ malaèkat kennèng lèmpèt motor. Ada dimensi berbeda itu. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka kèr-pèkkèr Allah cè' opèna nè. Padâ bân rèya. Langngè', aro ma' pas tadâ' tèyang, ayo. Ghâruwa mon pas bâdâ tèyangnga, sèra sè mangkada ka Mekka. Nompa' kapal dâ' remma. Mon pas nèka bâdâ tèyangnga. Jhâ' nèka, ghun okoran bârâmpa, la bârâmpa tèyangnga. Bâdâ bâbellu' molaè dikassa, ghuru tèyang malolo. Nèka mon pas langngè' okoran ngakassa, bârâmpa tèyangnga ngangghuy beton nènga apa? Pas dâ' remma pesawat sè ngabbra, tatabra' kabbhi. Itu loh. Mangkana kaulâ bân sampèyan nalèkana maos sanèka, "Allahu Akbar." Kènga'è tandhâ kaagungan Allah. Segitunya. Napa polè kaulâ bân sampèyan meyakini bahwa sè maujud panèka namong Allah. La maujuda bihaqqin illallah. Tadâ' sè maujud panèka, tadâ' sè bâdâ. Ghun Allah. Sè laèn nèka tadâ', ghun dâ'-bâdâ'ân, jâng-bâjângan. Mayu mangghi, kan marèyan la matè, yâ. Jhâ' sakejjhâ' aghi' matè. Mbah odi' malolo dâ' remma. Kaulâ bân sampèyan mbah lanjhâng omor sampè' omor 1000 taon, abâ' enta' bân sapa? Kompoy la tadâ', pèyo' la tadâ', la ta' cocok. Karowa pagghun kabhuru sè matèya, ca-kancana la tadâ' sakalè. Bhender? Mangkana omor nèka pon ommat Nabi Muhammad sakejjhâ', antara omor 60 ka 70, dheng-seddheng, ro. Bhâdhânna, postur tubuhnya dheng-seddheng, malè ta' bânnya' biaya. Mon paènga' ommat lambâ' dâlla 2 meter, 3 meter, nga' apa romana? Paènga' apa kalambhina? Mon enga' nèka kan dheng-seddheng nèka. Pè'-copè', ta' patè ruwettan. Ghu'-lagghu' mon matè, alhamdulillah, ta' bhuto labun lèbâr-lèbâr. Lepa pelkot, pelkot. Lepa pamaso', sret, la bukka', pamèrèng, ampon, bhendhem. Simpel. Pas ghi' bâdâ jaminan, sala simpel pas ghi' bâdâ kasalameddhân. Buktèna, èpapandhâ' omor, malè ta' nya'-bânnya' dhusa, ko. Èpapandhâ' omor, malè ta' nya'-bânnya' dhusa. Anapa ma' diutus palèng akhir, malè ta' patè bit-abit bâdâ nèng è kobhurân? Coba mon ommat sè lambâ', sè sampè' mangkèn dântè'an kiamat ghi' ta' dâteng, bârâmpa polo èbu taon, ko. Ta' la èsep. Enga' ommaddhâ Nabi Nuh, umpama. Berapa tahun sudah? Yang sudah wafat. Ommaddhâ Nabi Ibrahim itu, berapa tahun sudah? Kaulâ bân sampèyan. Sakejjhâ' aghi' rè kiamat la. Jhâ' dâ'-tandhâna la bâdâ nèng è adâ'na èlong kabbhi. Kamma, kè? Sèttong. Orèng sè lambâ' ta' andi' sandal ngajhâm, mangkèn nèka rèng her-akhèr yatatawaluna fil bunyan, romana dhung pan-mapanan, dhung ghi-tègghiyân. Dâpa' tadâ'? Lambâ' orèng asandal, karna ta' ngangghuy sandal, ngajhâm istilah. Ngècèr, nyèkèr. Nèka sandalla nèka la tadâ', lho. Lambâ' sè kèn-mèskèn, bro. Yatatawaluna fil bunyan, roma mangkèn dhung pan-mapanan, dhung ghi-tègghiyân. Dâpa' ta' dâpa'? Mangkèn la tadâ' bhidhâna kottha bân ta' kottha. Bahkan di pedalaman romana mangkèn tègghiyân bân sè kottha. Roma è kottha pè'-copè', nè'-kènè', sè dhisa jâ-rajâ, sampè' bâdâ istilah Kampung Sultan. È Sumenep kan bâdâ Kampung Sultan. È Telangoro. Apa è Cabbi, apa è dimma rowa? Hah? Iyâ rowa la. Heeh. Rèng empèyan suka, "Uh, kojok, uh, ghân paghâr bhâi ngabâssaghi." Kaulâ èonjhâng, "Arèya ghân paghâr bhâi la dhâddhi tang roma," can kaulâ. Mon onèng ka romana kaulâ empèyan, ghâjâ' tèkos, krapak-krapak, grobak-grobak. Lebur nè. Sajân kamar nomer 2 dâri dâlem nomer 2, kamar Hasyim sè bilân. Bi' ghulâ onèng èkatèdungè. Bi' ghulâ ètèngko. Tèmbon la ngalocor. Kropok, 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 kropok. Heeh. Pas paghâr ghânèka bâgi ka ghulâ, ghâbâyâ roma bhâi ghulâ pamapan bi' ghulâ. Paghâr bhâi. Yatatawaluna fil bunyan. Peddhâng ta' peddhâng mangkèn? Ampon peddhâng, tandhâna kiamat peddhâng. Wis, nèka polè, èdingngaghi. Bâdâ apaan nèka? Bâdâ embu' ngalahèrraghi jhârâghân. Maksodda dâ' remma? Sella ngandung, dhâddhi ana', lahèr, dhi-budhina ana' dhâddhi jhârâghân. Embu'na èro-soro, bâdâ tadâ'? La, la dâpa'. Dâpa', la dâpa'. Dâpa', dâpa', dâpa'. Bâdâ rèng Saroka bânnè ngambu' tako' ka ana', bâdâ? Heeh. Orèng Saroka tako' ka ana'. Bânnè ghun Saroka malolo, makè engko' kadhâng tako' ka ana'. Adhu, jhâ' mon ana' kadhungo' morongo'. Wuh. Mangkèn nèka bânnè ghun tako' rèng towa, rè'-bâri'na ka'dinto kaulâ nèngghu. Nèng, apa-napa ro, bâdâ kabhâr. Sekilas neng TikTok itu, neng sosial media atau media sosial, bâdâ rèng towa, èrè'-èrè' bâkto tèdung èbelli bân ana'na. Duh, ya Allah. Sudah sekurang ajar itu loh sekarang. Sejahat itu loh. Bânnè ghun ta' atoro', èpatè'èn. Allah, kon manènga' ghânèka nè. Dhârmat salamet, na'-ana'. Pola kalabân abâ' noro' molodhân, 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 dhâr barokah ana' dhâr dhâddhi rèng-rèng molja, akhlakka èjâgâ, imanna èjâgâ, bisa abhâktè ka bâ'-abâ'na. Amin. Amin, ya Rabbal. Pabâdâ orèng ngoca', "Anapa èngghi kè na'-kana' ma' nga' nèka?" Karna otakka na'-kana' mangkèn rata-rata èparosak. Èparosak tampilan, èparosak tontonan, èparosak obat, èparosak lingkungan, èparosak napso, èparosak. Bilâ bâdâ sè èkaterro kodhu tekka hajhât. Eppa' bân embu' èngghi mon andi' malolo. Mon ta' andi'. Ayo. Jhâ' orèng rè ta' kèra jhâjhâ malolo. Paghun bâdâ ongghâ toron. Lu jhâ' mon orèng jhât lakona la mon ta' ongghâ toron. Mon la ta' toron ongghâ. Ghulâ ghi' buru bâdâ è bâbâ, ya' la ongghâ. Marèn la torona polè. Empèyan ghânèka bâdâ neng bâbâ, dhâggi' la ongghâ'â. Apa ta' ongghâ ka kasor, dhâ, iyâ? Dâpa' ta' toron, dhâ, toron. Dâpa' ta' ongghâ ka jeddhing, ta' toron ka jeddhing, ta' ongghâ ka WC, ta' toron. Bâkto la ongghâ toron, ongghâ. Makè pèssè fluktuatif, ongghâ to. Kadhâng mon tempa lancara, makè napa cora' èbelliyâ. Iyâ, dâri sè ghendhek ghâro. Polana pas antri lè-mellè, pas polana ta' èberri' kaadâ', pas ngoca', "Pola èbelliyâ bân ko-tokona, iyâ." Sia. Polana nya' pèssèna ro, tokona èbelliyâ. Mon parlo bân rèng-orèngnga cora' èbelliyâ. Mon parpan ghendhek, capo' ta' andi' tep-ketteppan, makè sèbu èsarè. Èsarè. Makè la pèssè ko'-nako'en, polana pahlawanna neggu' peddhâng. Pas ngoca' dinah makè neggu' peddhâng, kèng cè' ta' andi' nèko. Maka jangan sampeyan itu meremehkan sesuatu, karena pada suatu saat pasti diremehkan oleh sesuatu itu. Betul? Bâdâ empèyan andi' tatangghâ cè' ta' andi', jangan remehkan dia. Suatu saat kita pasti akan diremehkan juga. Peddhi atèna. Hah, lo kata adârâ. Nyok, nyok. Anu, ro, apa, ro, nyamana? Dihina karena kita tidak punya, ro. Bârâmma, ro? Duh. Empèyan onèng, Kè Musleh. Tobuk. Tobuk ghulâ. Allah, ghulâ pernah, duh, kah, tao, ra. Encana abâ' pangara terro silaturrahim, ro. Polana jâèpon nèka ghi' ngennèng majhâdhi' kowa. La cabis nè. Duh, pas ta' èsapa. Duh, ya Allah. Aporo, ro. Huh, ta' èsapa nè. Ta' èsapa. Ghulâ nga'-lenga'an bân nè'-binè'. Ghi' nompa' anu lambâ' angkutan pedesaan, ro. Jhâ' ta' andi' nè. Mon atolè bân nè'-binè' ghulâ, "Mayu molè, molè. Suasana tidak nyaman, Lè'." Arè ma' cora' kacep molè, molè ghulâ nè. Molè. Atè ro ancor. Sih, mon satèya. Aobâ la. Pas Musleh kabbhi. Ma' mon lambâ' ta' èsapa, mon satèya ma' èsarè. Yah. Bhender. Mangkana empèyan jhâ' nyè-ngènyèyan, tako' ghu-lagghu sè èca'-koca' èsarè bân empèyan. Betul? Sènga' ngastètè. Kabâdâ'ân nèka abâ-obâ. Sè maha ngobâ panèka Allah. Ayo. Tegghu' nèka. Sè maha ngobâ panèka Allah. Empèyan mangkèn sè parappa'na mellas, dinah jhâ' sossa, lagghu' du malem dhâri èobâ'â bân Allah. Barokana molodhân, syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Sè bâdâ è ka'dinto sè parappa'na mellas, obâ'âghi, ya Allah. Obâ'âghi, ya Allah. Obâ'âghi, ya Allah. Obâ kalabân kabhunga'an. Parèngè dârâjhât sè tèngghi-tèngghi. Potra-pottrana èparèngè tèngghi dârâjhât. tekka hajat, salamet dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu. Allah, sallallahu. Allah, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Allah. Shalawatullah alaika. Sekali lagi. Sallallahu. Ya Allah, sallallahu. Sallallahu. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Nabi Muhammad ka'dinto mara rabu, salala ro'om, pajhât jasadda ka'dinto ro'om, pas ghi' lebur ka om ro'om. Maka orèng sè semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi kalabân lebur maos shalawat bân alakonè sunnah-sunnah Rasul, nèka orèngnga bhâkal èparo'om. Ro'om nèka nèka bisa èngghi, tapè ro'om nyamana. Ah, nyamana èparo'om. Bâdâ pangasuh Pondok Pesantren Bumi Sholawat. Beliau adhâbu, "Orang yang sering baca sholawat itu tubuhnya harum, rezekinya akan banyak, berlimpah." Dhâddhi, nyama ro'om. Nèka ca'èpon, Bu. Ghi' bhuru sampèyan kan maca sholawat, ghi' bhuru. Èngghi kan? Nèka sè ta' ngèdhing ka bâuna ghun jin bân orèng. Mon kèbân-kèbân ghuru ngèdhing kabbhi. Nèka ca'èpon ro'omma luar biasa, tandhes kalowar dhâri kantong. Mangkana nalèkana majlis, majlis nèka mon pas tadâ' dhâri awal sampè' akhèr, tadâ' sholawat sakalè. Ghuru majlis ghuru bâu. Tapè manabi dhâri awal bâdâ sholawat, dah, napa polè è bingkèng bâgi ètotop sholawat? Nèka berarti majlis sè ghâruwa ro'om. Nyambi bâro'. Mangkana bi' orèng pas ngoca', "Ajârèya sholawat pengusir," èko. Siya, ma' ngoca' sholawat pengusir. Polana, "Nana Muhammad," molè, Bang. Ghuru sholawat pengusir èko. Ya, sè kèra-kèra sholawat pengusir. Ghânèka sè èkamaksod bânnè sholawat pengusir. Ma'lè nèng è majlis bâdâ sholawat, dah. Jârèya èkamaksod, dah. Mangkana ghulâ, mon apidato, pagghun ètoro'è sè ghi' bhuru ghâruwa. Sallallahu. Kan sè nèka ghâruwa ghi. Nèka kabbhi, nèka lè padâ mèlo. Bhender? Karna sampèyan molaè ghellâ' dhâng-sakadhâng para rabu to'-koto'. Sè èkakoto' apa? Ya kabbhi bâdâ sè arasan. Bhender, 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 bhender. Bisa arasan, bisa anu, ini arasan. Èberri' sholawat, pola. Pola napa? Dhâri dahsyatnya sholawat, sè asan-rasan ghellâ' ghuru pas tèpès-tèpès, pola èsapora. Apa kèya? Mon entar ka pangajiân bhâghus bân nambâi dhusa. Bhender? Wah, èngghi. Terutama sè budi, dhâr ta' kecewa'a. Karo bâ' koto-koto. Apa ngabâs tembok rèya? Ompama. Karo, jhâ' rèng darurat, è bâdâ remma'a. Èghujur. Pangajiânna ghun sakalèyan. Èghujur, abâ osa, wah, wah, rèya larang rèya. Sè terro pas ollèya paghâr, èghujur ghun ghârâ-ghârâ pangajiân. La torot, ra. Peddhâng iyâ, ta' peddhâng iyâ. Kèng ghâruwa, bâdâ anona, bâdâ film, karena bâdâ layar tancap. Mon lambâ' film nga' ghâruwa èkoca' misbar, gerimis bubar. Kaulâ lambâ' nèngghuwân nèng lapangan, film adâ' polè, apa? Gitar. Adhu, la Rhoma Irama malolo. Pak Guru, èkorè. La jârèya malolo dâ' polè, mon ta' Ani Rika. Bhender, bhender, bhender. Pola jârèya dâ' polè film lambâ'. Iyâ jârèya la, dâ' polè la carèta. Sè polè ghi' kalebur ghânèka, mon ghi' lakè' apa? Tinju. Elias Pikal lo. TV-na nè'-ghini', sala bâdâ kècappa. Kan bânnè warna rowa. Sè nèngghu bânnya', dhâddhi ngabâs cèthagghâ orèng. Sampun, ghâruwa mangkèn, bâdâ kèya ghi' karèna misbar. Gerimis bubar. Ghi' bâdâ kèya, oh, bar-sabbhâr. Kèng bâdâ sè ngo'-marongo' bâkkun, rowa. Duh, apa rèya mon padâ iyâ. Ngara ta' tao jâ' dâ' iyâ. Dâpa' kanto, tapè ta' pa-apa. Tor rajo' ghânjhârân kabbhi. Tor padâ maso' sowarghâ kabbhi. Lagghu'-lagghu' muka berbinar-binar, pas ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi, èlang lessowa. Betul? Karena lesso rè dâri pèkkèran. Ongghu dâri pèkkèran. Mon semangat, lesso èlang. Bhender? Lesso èlang. Enga' ghulâ nè, osa èlang lesso. Jhâ' so-malesso jhâ', osa entar. Makè la alpo, osa entar. Dâ' remma carana kèya. Dhâddhi, nah, paya kamma. Ngèdhâ nèng tas motor. Anu, dâlla rèng tepèrèng keddhâng nèng sanèka, Guru. Enga' lagghu' rè konjhângnga Pak Musa lagghu'. Nèka konjhângnga nèka teppa' ka konjhângan salbut ghulâ lagghu'. Pagi nèng Sukobâna Sampang, marè dhuhur pas entar ka Pak Musa. Dimma Pak Musa? Hah? Tanah Merah Atas, lagghu' marè dhuhur. Pas langsung dâri Tanah Merah Atas, langsung ka anu, ka Kalampès Bhângkalan. Dhâddhi lèbât kassa', dâri kassa' ka kanto, pas ka kassa' polè. Ghânèka mon pas maèn ros-lorosan, dâpa' ka Jember, gitu. Dâpa' ka Jember, aollèng. Pas ngoca', "Ta' lesso, Kè?" "Iyâ, lesso." "Ma' èpaksa, Kè?" "Iyâ, jhâ' paksa. Mon ta' èghighiri orèng, iyâ." Èngghi, kan? Mangkana, nèka para rabu, lesso. Sapa sè ta' lesso? Kabbhi nèka lesso. Kèng dâri semangat. Ayo, lanjut. Lanjut. Apa polè ngabâs santrè roma, roma mon nasè' ta' ghellem dâteng, pas ètabbhu dâ' kana. Pas ngoca' lesso. Mon pas pèrèng èlè tabbhu dâ' kana. Kodhu mangkat makè lesso. Demi mereka sè nebbhu pèrèng, tok, tok, tok. Yâ, bânnè ta' ètana'aghin, kèng ghi' ta' messa, ètabbhu bân na'-kana'. Amarhaba. Ha, dân ghulâ, arèya nasè'na bâdâ kèng ghi' ta' messa. Arèya pon pas tadâ', pas bârâmma, pas ngoca' lesso, berangkat. Padâ bân sampèyan, Pa'-bapa', demi terro masakola ana', makè napa èkalako, bhender? Makè napa èkalako? Urusan enga' ka pegawai PLN, bâr bagian operasional è bâbâ ro. Ghulâ onèng ngataowè nèng Nonggighir, Bhângkalan, pakalettèng. Èkabello', ya Allah. Arè mon pas ghâgghâr. Bânnè ghun ghâgghâr, arè mon pas kènèng setrum. Demi siapa? Ana'. Ghulâ onèng konjhângan nèng è lowar. Èajhâk Pa' Hamid, Pa' Hamid almarhum ghi' bâri' sèdhâ malar moghâ sapora dhusana. Parappa'na tèdung è hotel bân kaluwarga. Pa', bâdâ amonyè, krak, krak, krak. Wah, bâdâ jin, masa' bâdâ hotel bâdâ jin, dâ' can. Krak, krak, krak. Ah, apa nè? Apa bâdâ hotel dâ' iyâ, can ghulâ. Èbukka' bân ghulâ cendhèla. Apa? Dâ' temmo bâdâ orèng ngecet. Buh, mon pas ghâgghâr, can. San èabâs bi' ghulâ hotel lantai bârâmpa polo sènèng. Aduh, kiamat, can ghulâ. Demi sèra? Demi ana'. Padâ sampèyan nèka alako sampè' dâpa' ka pasar-pasar ghâruwa. Sènga' nèka sarkajâ, ompama. Ètoguwi. Apa sè bâdâ iyâ? Lala'. Adâ' orèng nabâr sakalè. Bâdâ mobil toron. "Ghân sanapa ghânèka, Bu?" "Ghân sano, èko." "Oh, larang ghâllu." Lèbât, ding, ding. Demi sapa, ro? Ana'. Ghâruwa, sè aghâng-dhâghâng, demi sèra? Ana'. Bânnè kèng demi kèng ghedhâng-maghedhâng din-maraddhina. Pas ana' nèka mangkèn padâ aromasana. Adâ' la. Adâ'. Coba sampèyan, pottrana ghâbâyyaghi roma pamapan pangabi' 700 juta. Bâjâ ghâllu, ra. Pangabi' 700 juta. Kan mapan, kan? Ollè 5 taon, ècèt ro bulâ. Ècèt ro la lontor. Ta' kèra ècèt bân ana'na. Mon ghi' bâdâ bapa' bân ebhu, padahal èghâbâyyaghi. Akabin la marè kapakabin, abin la padâ bânnya'. Ana'na la padâ andi' ana', dârâ pandârâ'ân. Ngècèt ro ta' bisa. Oh, sapa'an sè ngècèt? Ayo. Bhender napa bhunten? Itulah anak. Wahai para anak, sadarlah. Sebelum kalian juga dibegitukan oleh anak kalian. Enjân, enjâ' rèngkona. Wa' bâsa kèra. Wa' ro, èdurung, èko bâdâ istilah durung. Wa' ro, èdurung ro, aro, bâdâ jhâghung. Sènga' ro, aro ghu'-lagghu' èpatoron bân ko'. Maksodda dâ' remma? Bân jhâ' ngal-bângal ka engko', ghu'-lagghu' paghun dhi' ana' kèya bân. Ah, nèka. Tandhâ kiamat mangkèn. Duh, bâdâ è adâ'na mata. Mandhâr bân salameddhâ. Mandhâr bân salameddhâ. Amin ya rabbal alamin. Nah, dari situ kita berharap mulai mangkèn jâgâ komitmen panèka, pacinta kaulâ bân sampèyan ka Nabi Muhammad, dan bâdâ sè bur-lebbhurrâ Nabi Muhammad. È kamma bur-lebbhurrâ Nabi Muhammad? Masjid Al-Amin. Ayo, para bapa', kaulâ ta' bânta mon ka ibu. Mon ibu nèka neng roma. Mon pa'-bapa', masjid. Sholahul fata fil ilmi. Mon na'-kana' ngodâ mon terro bhâghussâ, sabâ' ka sakola'an, sabâ' ka pondhuk. Èlmo. Wa sholahul kahli, mon pa'-bapa' sè po-seppo, è kamma mon terro bhâghussâ, fil masjid, è masjid. Jhâ' mondhuk polè, ta' kèra ètarèma. Kèyaèna rèpot. Rèpot mon pas sampèyan mondhuk polè. Saporana, tèghâl. Jhâ' ghep-panganggep. Pelengngen makè kèyaèna. Mon pas bâdâ rèng seppo, wah, mondhuk, dâ' remma ustadda. Ustadda andi' roko' bâk mapan, bhâi bâsa nèka bân morèdda. Roko' entar. Roko' entar iku. Èperghemmin roko' entar, èbâghi kèya roko'na bân ustad. Èngghi. Absen salbut. "Pak Dullah, ta' maso'." "Ka kamma?" "Majâng, ghi." "Bu Dullah, ta' maso', kamma, ko'?" "Ngarè', ghi, ko'." Salbut. Mangkana, ngomong dhâng-ngodâ, sakola, mondhuk, pasèpa? Empèyan mon pottrana mondhuk rowa. Mon terro parna'a, embu'en jhâ' nangès malolo. Duh, jhâ' embu' nangès malolo. Jhâ' manyèngan bân ana'en, ro. Adâ' dâpa' ka pondhuk candhek sèyom, Pak. Dâri dinna' sèyom, nangès. Ghulâ san la kèrèman ngejjhit ghulâ. Duh, komat rè marèn, komat ya, komat, komat. Komat, pas jhânjhiyân bi' pottrana, maghâring bân iyâ, Na', iyâ. Ah. Maghâring bâ'na iyâ, Na', iyâ, maghâring. Pas amit, Nèng, pas ètonton, dâ' iyâ, ètonton. Padahal ta' ghâring rowa jhâ'. Ètonton. Pas adântè' kaulâ dâteng masjid. Ana' sakè', Kèyaè, ko'. Sakè' apa, Na'? Pelengngen. Yâ, oro' ollè nembu'na rowa. Bâdâ, wah. Ongghâ ka attas motor, wah, bu, wah, ngakan es krim. Tan la dâpa' ka romana temmo a-TikTok. Adhu, jina la TikTok. Adhu, dosana èpabâliyâ. Adhu, apa ta' sambung, bâ, neng dâ' iyâ. La nangès, polo. Lèn ibu ner jârèya. Posè'. Bâdâ tadâ' sè sanèka? Rata-rata bânnè. Mon bapa' rè ro'-noro', mon bapa' ta' kèra usul, jâ. Palèng, ana'na bi' ko'-èkonè'na. Iyâ, bâcaan bâ'na. Mon bapa' sanèka, molè iyâ ta' molè iyâ. Mon bapa' santai. Bapa'na ta' kerrong, iyâ. Oh, iyâ, mon ghun kerrong jârèya ngèrèm. Sè ibu pangoca', "Oh, berarti bâ'na jârèya ta' sayang ka ana'." Apa jawab sala, ta' jawab sala. Bâ'na atanya engko' ajawab. Jadi jawab sala. Ta' jawab sala. Yâ dinah mon kèng jhât la kerrong, mayu ka pondhuk. Enjâ' konè' bhâi. Yâ bâcana bâ'na. Santai mon lakè'an. Apa alasan marèn ka kèyaè? Yâ bâcana bâ'na apa? Padahal ghun-laghun ngakan ngabi' du pèrèng. Rè'-narè' kol-kol 9, la ghering, la lemmes dâ' iyâ. Ècapo' embu'na, iyâ. Bapa', adâ' ènte' è parkiran, ko'-roko'an. Maso' ka dâlem tako' tatemmo bân kèyaè, todus mon bapa'. Jârèya èngghi ngatoro' binèna kèya. Tako' ka Kè Musleh, todus. Ka binè, tako'. Yâ, tako'. Yâ, ngala' jhâlân tengnga, yâ, pako'-roko'an. Bhender, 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 bhender. Ka binè tako', ka Kè Musleh todus. Dhâddhi aroko', Pak. Dâ' mesti ètemmo. Kè Musleh kalowar dâri dâlem, dhuli maso' ka mobil, dhi. Tako' ètemmo. Dibudin wah apotrana. "Mayu, mayu, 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 pompong èbâghi." Dan, ya. Ca'na kèyaè 3 arè, ghun. Mon sakè' polè, soro berri' surat keterangan dokter. Pas tarètanna dhâddhi bidan, minta keterangan. Ah, bidan, Pak, ya? Iyâ, mara, 3 arè polè. Ajâriyâ, pas terro kerja sama, kerja sama, budhu, pas ta' tao apa sakalè jâriyâ. Pas èajhâri lècèk, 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 ta' jujur, ta' jujur, ta' jujur, jhâ' sala'aghi ghu'-lagghu' ana'na mon ta' jujur ka masyarakat. Udahlah. Sèra sè ngajhârin. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Al-ummu al-madrasatul ula." Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama bagi anak. Sebelum bâdâ pondhuk, sebelum bâdâ madrasah, adalah ibu adalah lembaga pendidikan pertama. Lambâ' Imam Ghazali rowa, buk. Imam Ghazali, enjâ' nalèkana mondhuk karo jang. Nalèkana mondhuk è kowa. Si. Nalèkana mata alèm ma' è kèyaè lambâ', jhâ' rèng embu'na bâ ngoca', "Dhigghâl, Na', empèyan makè ta' molè, mon temmo neng akhèrat." Bâdâ sè nèka ennè kowa. Èberri' semangat. Bânnè mah. Iyâ, jhâ' rèng la para' kiamat, ta' iyâ? Iyâ, la biyasa, la jhâ' endâ' budi bânnè. Tapè sè pentèng, empèyan, enga' mangkèn kodhu andi' niyatan untuk merubah pottrana dhâddhi rèng molja. Amin. Al-Fatihah.